Oi pessoal, hoje mais um vídeo de alemão. Para quem não sabe, todas as terças-feiras nós temos aqui no canal vídeos em alemão. Hoje a gente tem plural e singular. Gente, algo muito interessante no alemão é que é sempre diferente. Às vezes no plural termina com R, às vezes termina com E, às vezes termina com N e às vezes não muda nada. Alemão, gente, é muito interessante. Você, assim, aprende só com o tempo, porque é realmente, vamos dizer, difícil, né? Porque você tem que falar todos os dias para você aprender. O bom também é você ler. Quanto mais você lê, mais você aprende, né? Eu vou dar um exemplo para vocês, como, por exemplo, a maçã. Se você fala a maçã, Schatz, Apfel, die da oder das? Apfel, die da oder das? A maçã, né? Ela é der Apfel, masculino. Quando vai para o plural, você fala die Äpfel. O A já fica com um acentinho lá em cima chamado de umlaut. Então seria agora die Äpfel, né? Esse é um exemplo. O alemão é bem estranho, gente. Vamos dizer assim. E no plural sempre é die. Para quem não assistiu, eu fiz um vídeo no canal, tem aqui, já postei, der, die und das, são os artigos em alemão. Der seria masculino, die feminino e das neutro. Isso existe no alemão, né? Eu fiz um vídeo no canal, vou deixar um card no final desse vídeo para você assistir se você ainda não assistiu. Então é isso, gente. Você chegou aqui no canal agora? Se inscreve, deixa o seu like e comenta aqui embaixo a sua opinião e deixa a sua sugestão, eu vou amar. Então, se divirta! Der Taschenrechner. Der Taschenrechner. Die Taschenrechner. Die Taschenrechner. Das Lineal. Das Lineal. Die Lineale. Die Lineale. Die Bürste. Die Bürste. Die Bürsten. Die Bürsten. Das Bügelbrett. Das Bügelbrett. Die Bügelbretter. Die Bügelbretter. Der Staubwedel. Der Staubwedel. Die Staubwedel. Die Staubwedel. Der Pinsel. Der Pinsel. Die Pinsel. Die Pinsel. Die Taschenlampe. Die Taschenlampe. Die Taschenlampen. Die Taschenlampen. Das Bügeleisen. Das Bügeleisen. Die Bügeleisen. Die Bügeleisen. Das Fahrradschloss. Das Fahrradschloss. Die Fahrradschlösser. Die Fahrradschlösser. Der Kürbis. Der Kürbis. Die Kürbisse. Die Kürbisse. Die Strohpuppe. Die Strohpuppe. Die Strohpuppen. Die Strohpuppen. Das Auto. Das Auto. Die Autos. Die Autos. Der Einkaufswagen. Der Einkaufswagen. Die Einkaufswagen. Die Einkaufswagen. Die Melone. Die Melone. Die Melonen. Die Melonen. Die Ananas. Die Ananas.
Die Ananasse. Die Ananasse. Die Birne. Die Birne. Die Birnen. Die Birnen. Der Apfel. Der Apfel. Die Äpfel. Die Äpfel. Das Brot. Das Brot. Die Brote. Die Brote. Das Ei. Das Ei. Die Eier. Die Eier. Der Teddybär. Der Teddybär. Die Teddybären. Die Teddybären. Der Schokoladenweihnachtsmann. Der Schokoladenweihnachtsmann. Die Schokoladenweihnachtsmänner. Die Schokoladenweihnachtsmänner. Der Regenschirm. Der Regenschirm. Die Regenschirme. Die Regenschirme. Die Pralinenschachtel. Die Pralinenschachtel. Die Pralinenschachteln. Die Pralinenschachteln. Die Schokolade. Die Schokolade. Die Schokoladen. Die Schokoladen. Der Orangensaft. Der Orangensaft. Die Orangensäfte. Die Orangensäfte. Die Mortadella. Die Mortadella. Die Mortadellas. Die Mortadellas. Der Raclette-Käse. Der Raclette-Käse. Die Raclette-Käse. Die Raclette-Käse. Das Bild. Das Bild. Die Bilder. Die Bilder. Der Schlüssel. Der Schlüssel. Die Schlüssel. Die Schlüssel. Der Topf. Der Topf. Die Töpfe. Die Töpfe. Das Glas. Das Glas. Die Gläser. Die Gläser. Die Tomate. Die Tomate. Die Tomaten. Die Tomaten. Die Gabel. Die Gabel. Die Gabeln. Die Gabeln. Die Karotte. Die Karotte. Die Karotten. Die Karotten. Die Zwiebel. Die Zwiebel. Die Zwiebeln. Die Zwiebeln. Der Buntstift. Der Buntstift. Die Buntstifte. Die Buntstifte. Das Kissen. Das Kissen.
Die Kissen. Die Kissen. Der Nuckel. Der Nuckel. Die Nuckel. Die Nuckel. Das Handy. Das Handy. Die Handys. Die Handys. Die Spaghetti. Die Spaghetti. Die Spaghettis. Die Spaghettis. Comer, você comer com o bichete. Também tu? Deixa com. Tu não te interessa. Comer.